Chwng miya school o se tongwi o. Ah jaga tongkhe bo thik mote bai mese nogo phaikhe bo tongjak kwrwi. Ani ama babu nana no kisa chuba baidi, chini nok bo kwrwi kha, dolni mairum rok beng si thangbai kha. Miya chwng joto no kaisa na ama babu oko bwsa bwsai ma thuluya kothor kwlainai bebak nok pai thangbai kha. Chwng obono tabuk sorkar rok thani kiya saijo sanu ta. Nang bumung khe? Buisupati Debbarma. Para elaka rok bo tosil block rok sai rwbai sidi. Chini para hwnkhe Bahamoni para. Oko ponchayat hwnkhe Dundrai. Block hwnkhe Dugli. Tosil hwnkhe tamo khobjak? Tosil hwnkhe Srinagar. Ang le bigra ba ano je chubai, chubana muchungnai rok chubai mano kisa misa help. Aboni ta ani phone number hwnkhe 9612069245. O number o contact khai man ta. Ang ani busuk song twi, ani bwsarok twi nai tongo se nok kwrwi kha ba. Lachi kiri phano yokliya nong thani ang nukjagwi ma sabaikha. O school o thwi tongwi nor miya? Miya horon ma thangma kya? Ar khe thik moti ma se ta na? Hwnkhe nogo phaikha hwnkhe? Songwi thunani jaga rok kwrwi songwi chanani rok. Nor miya a school o thwiba? Chwng miya a school o thwibaio. Pura nogo horni bisingo ma thangma kya? Yang nogo jaga se kwrwi kha watwi se amani thakliya hwnkhe ba. Tebo bari no hinwi nai chwng ayang biyang sonna khe tongma khe school o. Thangwi tonglai khe ta. Nogo phai khe bo songwi chanani, thunani chanani jaga se kwrwi khe ba ayang ma thangma khe ta. Songwi chajaknai khe oro nogo wngkha, thujaknai khe aro wng tongma khe ta. Aro wng tongma khe ta. Abo hai wngkha ta. Aro bo chana nungnani kisa koichit bwlai dol ba. Nokni elaka rok koita rok nosto wngkha na nogo hai? Chini o elaka rok ma bepang pura bahamani ol hinwi mano chini oro. Abo hai joto nosto wngma khe bepang thangma khe ta sornathi o. Bo no kisa phone chin phadi. Semano bo Tiprasa rok nok simino kwbangma nosto wngkha na. Ono borok ni khe de nukya chwng aswk kwma rok pura pajak manya phunuk baila saka. Nukbaikha? Nok kitingwi sa pajak. Yang phaila bongni bo mai dol bo pura si thangbaikha. Morok yakni kaknai onek tuknai tana. Om pura pajak mang nok bisingo hwnkha khe do. Jap tongmani bagwi phunukliya ta. Oborok de sijak mang no. Yang rok nahade. Mwtai tonma nok rok bebakno pura twi phap. Bongno bo obostha belai sitrajak. Hinkhe chwng obono naijaknai. Bwswk jora tei chini Tiprasa rok o jwngjalni yogwi man, hinkhe sorkar bo buphuru borokno chubanani bagwi yak pholok dati dati khe koidinni bisingo bongno phiyok man chwng obono naijaknai. Kebo chugui tong hwnkhe borokno thudrop, chadrop, katidrop, horlaidrop, abo hai khe chubana muchung tong hwnkhe borokno phai chubai phai mano wngkha Gaboti area ni Bahamoni parani borok. Hwnkhe tini bai swnglaichinai jotono hambai. 2026 ni je rubber kaham nana muchungnai, puila bosoro kaini muchungnai rok o number call khaidi, direct norokno tuni phainai. Nogo home delivery. Tabukno hakor khurui norok ready khlai mankha. Bunsi swkang kainai norok torna muchung kha khe. Yo naidi bwswk belai kwrak kwrak kaham kaham wng tongma kha. Obo norok dati dati call khai khe bunsi swkang nadi do.